Halo teman-teman, jumpa lagi di channel Kambing Sragentina. Nah, pada video kali ini saya akan menjawab pertanyaan dari salah satu teman kita ya. Jadi, bagaimana cara mengobati kambing yang sedang batuk dan kurus seperti itu teman-teman. Oke, jadi saya akan, atau lebih tepatnya kami akan menjelaskannya secara rinci, sehingga jawaban dari kami itu sudah terbukti ya teman-teman, karena sudah kami realisasikan ketika menghadapi kambing kami yang sedang batuk, khususnya kambing-kambing koleksi dari peternakan kambing Sragentina ya teman-teman. Jadi ketika koleksi kambing kami itu ada yang batuk, kami merealisasikan itu, dan itu sudah terbukti manjur seperti itu ya teman-teman. Nah, sehingga informasinya tentu semoga saja bisa bermanfaat untuk teman-teman semua. Paling tidak bermanfaat untuk teman kita yang bertanya melalui sosial media, dan lebih tepatnya melalui WhatsApp dengan cara menghubungi kontak person kami atau kontak resmi kami. Jadi salah satu teman kita itu bertanya atau menghubungi kontak resmi kami, dan kami akan menjawabnya secara detail di sini teman-teman. Namun sebelum kami menjawabnya, tak bosan-bosan kami ingatkan bagi teman-teman yang belum subscribe di channel Kambing Sragentina ini, teman-teman bisa subscribe, atau teman-teman juga bisa berkomentar baik seputar pertanyaan bisnis kambing, pertanyaan seputar penggemukan kambing, dan lain sebagainya. Dan mungkin bagi teman-teman yang baru pertama kali menonton juga bisa subscribe, like maupun komen. Atau jika teman-teman berkenan, teman-teman juga bisa membagikannya video-video dari kami kepada teman-teman yang lain maupun di sosial media lainnya, sehingga teman-teman yang lain itu juga bisa katakan menyerap informasi yang kami sampaikan, sehingga manfaatnya jauh lebih luas seperti itu ya teman-teman ya. Dan kami ucapkan terima kasih sekali lagi, terima kasih yang setinggi-tingginya atau sebesar-besarnya bagi teman-teman yang sudah mendukung channel Kambing Sragentina ini. Kami doakan semoga lancar rezekinya ya teman-teman, atau semoga rezekinya dimudahkan gitu ya teman-teman ya, amin. Kemudian tak lupa sebagai sisipan informasi bagi teman-teman yang ingin membeli kambing, teman-teman bisa membelinya di peternakan kami, peternakan Kambing Sragentina. Teman-teman bisa pilih sendiri untuk jenisnya, kuping lempit, semi kuping lempit, Jawa randu, Jawa kacang, dan lain sebagainya. Harganya juga berbeda-beda ya teman-teman ya. Jadi bisa disesuaikan dengan kebutuhan teman-teman. Caranya sangat mudah sekali kok teman-teman. Teman-teman bisa kunjungi langsung ke tempat peternakan kami teman-teman. Itu cara yang pertama. Peternakan kami alamatnya ada di Desa Bayaran RT 8 RW 2, Kelurahan Ngeperingan, Kecamatan Jenar, kabupatennya yaitu Sragen, kemudian provinsinya Jawa Tengah, seperti itu ya teman-teman ya. Atau teman-teman yang rumahnya jauh atau di luar kota Sragen, itu teman-teman bisa menghubunginya dengan menghubungi kontak resmi kami. Kami sudah cantumkan kontak resmi kami di link deskripsi ya teman-teman ya. Atau sebagai rinciannya di nomor 081 327 392 234 teman-teman. Sehingga apabila rumahnya jauh atau di luar kota Sragen, teman-teman lebih mudah sekali untuk menghubungi kontak person kami atau kontak resmi kami. Dan teman-teman juga tidak perlu repot-repot datang ke peternakan kami, peternakan Kambing Sragentina, seperti itu ya teman-teman ya. Oke, sekarang kita masuk pada informasi yang sangat penting, yaitu cara mengobati kambing yang sedang batuk dan kurus seperti itu ya teman-teman ya. Nah, di sini akan saya sampaikan caranya itu sangat mudah sekali teman-teman, yaitu ada beberapa cara. Itu beberapa cara yang akan saya jelaskan ini sudah kami realisasikan, sehingga
sangat manjur sekali ya teman-teman ya. Yang pertama, teman-teman bisa olesi hidung kambing yang batuk itu dengan fresh care atau dengan balsem. Tapi tidak usah banyak-banyak teman-teman, sedikit saja teman-teman. Itu cara yang pertama ya teman-teman ya. Jadi sekali lagi saya ulangi, teman-teman tinggal olesi hidung kambing itu dengan balsam atau fresh care. Itu secukupnya saja teman-teman, tidak usah banyak. Mengapa diolesi hidungnya? Karena biasanya batuk itu bersinergi dengan pilek teman-teman, seperti itu. Jadi ketika diolesi itu insya Allah beberapa hari kedepannya itu batuknya akan reda teman-teman. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua, teman-teman bisa memberikan minuman dengan katakan tirisan jeruk nipis ya teman-teman ya, atau perasan jeruk nipis teman-teman. Itu cara yang kedua. Jadi jeruk nipis itu diperas, kemudian dicampur dengan air hangat dan diberikan kambing yang sedang batuk teman-teman. Insya Allah untuk beberapa hari ke depan batuknya akan reda teman-teman. Nah sangat mudah sekali kan teman-teman. Nah itu sejauh pengalaman kami seperti itu teman-teman. Dan alhamdulillah buktinya kambing-kambing kami sehat teman-teman. Dan untuk kesempatan kali ini mohon maaf kami belum bisa menunjukkannya secara detail atau mempraktikannya teman-teman. Pasalnya untuk katakan hari ini alhamdulillah kambing kami sehat semua teman-teman. Meskipun untuk saat ini banyak ya kambing-kambing yang terkena batuk, tapi alhamdulillah untuk saat ini kambing-kambing kami sehat teman-teman, sehat semua. Jadi kami belum bisa mempraktikannya teman-teman. Tapi secara teknis seperti itu teman-teman. Jadi saya ulangi lagi, untuk yang pertama teman-teman bisa olesi hidung kambing dengan fresh care maupun balsam itu, tapi cukup sedikit saja ya teman-teman ya, secukupnya saja, nggak usah banyak-banyak. Itu kemudian cara yang kedua, teman-teman bisa memberikan perasan jeruk nipis dicampur dengan air hangat teman-teman, kemudian berikan kepada kambing yang sedang batuk, dan insya Allah untuk beberapa hari kambingnya batuknya sudah reda dan sudah sehat walafiat teman-teman, sehingga kambingnya bisa gemuk teman-teman. Karena untuk kambing yang batuk otomatis itu teman-teman, itu nafsu makannya akan berkurang, sehingga tidak menutup kemungkinan kambingnya juga akan kurus ya teman-teman ya. Nah seperti itu teman-teman. Jadi itulah kiranya cara mengobati kambing yang sedang batuk dan kurus. Karena kalau batuk otomatis nafsu makannya berkurang. Kalau nafsu makannya berkurang, otomatis itu juga akan postur tubuhnya juga akan menurun kan teman-teman, sehingga kalau dijual harganya juga akan menurun ya teman-teman. Nah seperti itu teman-teman, cara mengobati kambing yang sedang batuk dan kurus. Jadi saya doakan, kemudian saya doakan kambing-kambing teman-teman semuanya ya sehat-sehat semua ya teman-teman ya. Dan untuk kambing teman-teman yang sedang batuk itu teman-teman bisa mengobatinya dengan cara yang saya sampaikan tadi. Insya Allah cara tersebut sudah terbukti teman-teman, karena sudah kami realisasikan selama bertahun-tahun dan hampir puluhan tahun ya teman-teman. Sehingga ini tidak hanya sebatas teori, tapi juga merupakan katakan kesimpulan atau sejauh pengalaman kami seperti itu teman-teman. Sehingga kambingnya tidak tidak kurus, bisa gemuk-gemuk semua, dan kalau dijual harganya sangat bisa naik tinggi, bisa jutaan seperti itu ya teman-teman, sehingga sangat menguntungkan sekali. Oke, mungkin itu saja informasi yang bisa saya sampaikan untuk hari ini. Semoga bermanfaat untuk teman-teman semua, terutama bagi teman-teman yang kambingnya sedang batuk. Semoga dengan cara ini bisa batuknya bisa reda dan nafsu makannya bisa kembali pulih, bisa kambingnya bisa gemuk-gemuk dan dijual bisa untung jutaan. Amin. Seperti itu ya teman-teman. Baik, mungkin itu saja video yang bisa saya sampaikan untuk hari ini. Semoga ini menjawab atau memuaskan
salah satu teman kita yang bertanya via WhatsApp. Seperti itu ya teman-teman. Dan terima kasih sudah memantau video dari channel Kambing Argentina. Semoga sekali lagi dimudahkan rezekinya, amin. Oke, bye bye, terima kasih.